Сааҭбжак роуп инхаз аспектакль алагара, аха ахәаԥшцәа ааира иалагахьеит. Аԥсуа драматург Шоҭа Ҷкадуа иаԥҵамҭақәа здыруа агәра ганы иҟоуп аспектакль аинтерес шаҵахо. Шоҭа Ҷкадуа иҩқәа бзиа збоит сара. Иқәдыргылозгьы, аԥсуаа уажәраанӡа иқәдыргылозгьы ибзианы иқәдыргылон. Сгәы иаанагоит уажәгьы ибзианы иҟалап ҳәа. Аԥарда макьана иаркуп, асцена ашьҭахь еилыхароуп изныкымкәа аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥыргахьоугьы, актиорцәа уеизгьы ргәы хыҭ-хыҭуеит. Асценахь ацәырҵра еснагь аҭакԥхықәра ацуп. Ушьамхы мҵысыр асцена ашҟа ацәырҵра иаԥсаӡам. Уи еснагь иацуп ашәара, анерв. Уи аныҟам, уахь умнеир иаҳа еиӷьуп. Аҭакԥхықәра ацымзар, асценахь усцәыӡӡом. Угәы хыҭ-хыҭуа уҟазароуп есқьынгьы. Анахь уанцәырҵуа, угәы уаҵаныҳәозароуп, асценахь ацәырҵра хәыҷык уацәшәозароуп. Аха иара уцәымшәакәа ус унеир, иаҳәо маҷуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырбеи Сангәлиа инаигӡоит Кәасҭа ироль, иҳәоит есыҽны ҳаԥсҭазаараҿы иаҳԥыло ахҭысқәа шаарԥшу аспектакль аҿы. Ауаа агра бааԥсқәа ирымоу асценаҿы ианубо, хымԥада уархәыцуеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп иара. Кәасҭа ҳәа далоуп убра хаҿсахьак, убри ироль насыгӡоит. Банба ижәлоуп, звеноводс аус иуан, нас аиҳабыра ирҭеит, бригадирс дҟалеит. Уи ароль шәара ишәзааигәоу? Сҽазааигәастәит, иаргьы аҽысзааигәатәнатәызар акәхап. Шоҭа Ҷкадуа дцәырҵит 1950 шықәсазы икомедиа Ҳауеи Дагәадала. Уи усҟан изызкыз атема актуалреи уа иаԥҵоу ахаҿсахьақәа ртипреи, аперсонажцәа рбызшәа лыԥшаахи рыбзоураны ари акомедиа ихьӡара духеит ҳаԥсуа драматургиазы, еицырдыруа иҟалеит Аԥсны анҭыҵгьы. Ари аҩымҭала аспектакль уаанӡагьы иқәдыргылахьан Аԥсуа драматә театр аҿы, усҟангьы режиссиорс иҟаз Мадина Аргәынԥҳа лакәын. Уажәы ари апиеса дазыхынҳәырц лыӡбеит, аха даҽа знеишьак ала. 15 шықәса рыла аамҭагьы хәыҷык аҽаԥсахзар ҟалап, саргьы иҟалап усҟан еиҳа сқәыԥшызҭгьы, абыржәы сгәы иаанагоит, актуалра аганахьала уҳәозар, уаҳа назҭахымкәа даара асатиратә ҟазшьа аазырԥшуа ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳанхашьа, ҳанҵышьа даара иактуалтәуп иахьатәи аамҭазгьы. Вита, уҟоума, Вита? Сыҟоуп, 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 сыҟоуп. Каца, ицәажәо дарбан? Дуалҳәаҩума? Арежиссиор илҳәоит хықәкы хаданы лҿаԥхьа ишықәгылаз ҳадраматургцәа раԥҵамҭақәа даҽазныкгьы рцәыргара. Аԥсуа хәаԥшҩы уи дзызхьаауа акы акәны ишыҟоу агәра ганы дыҟоуп лара. Раԥхьаӡа акәны хықәкыс исымаз, исымоу иара аԥсуа театр хықәкыс ишьҭнахуеит абри аԥсуа драматургиа, аԥсуа пиесақәа ирацәаӡам иҟоу, аха иҟоу убырҭ рахь ҳхьаԥшны, уажәы ҳазну аамҭазы адраматургцәа ҳамаӡам. Иҟан расцвет уҳәар ауазар, 60-тәи ашықәсқәа раан, 70-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа драматургцәа нҿиа, атеатр ианавагыла, атеатр азыҳәа хықәкыла апиесақәа анырыҩуаз, иахьа ус аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Убри аҟынтә, сара срежиссиорк иаҳасаб ала, раԥхьаӡа хықәкыс исымаз убри акәын, аԥсуа драматургиа ацәыргара. Апиеса «Ацәаҳәа ҟаԥшьны» иагәылсуа атема еснагь актуалра амоуп, уи аиҳабацәеи аҿари реизыҟазаашьоуп, уи адагьы аспектакль аҿы иуԥылоит аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змоу аҟазшьақәа, амҵақьақьара, амцҳәара, аашьара уҳәа. Асценаҿы актиорцәа уи ҟазарала аарԥшра рылшеит. Дыҟамзар ҟалап аԥсуак адраматург Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа ирмыԥхьац. Ашкол аҟынтәи иргәалашәо Жьулиеи Мажьулеи рхаҿсахьақәа иахьагьы иаҳԥылоит, уи азы акәхап ахәаԥшҩы ас изидикылаз ақәыргыламҭа. Апиеса «Ҳауеи Дагәада» ахаан аҵакы ацәыӡӡом, уи аамҭақәа зегьы ирышьашәалоуп, ҳаԥсҭазаара иасаркьоуп, уагьарччоит, уагьархәыцуеит. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.